Hello, joto no sari kaham pal rao. To chung khe Mizoram ni miya khe yo ni video ang samo, Mizoram ni keha akbang zaga, bo tui ye chung phai tong ou, tini hokthu se. To khe chung phai ye souhphai droi ekta kaha. Tini yo nemne chadroi rao chung ye, nai yo, phuaing yo je mai msing chung ye no, nai no nuh thanng nai. Boksa rao tui mi, khe bo risum rao, thamso rao, lob tui khouh bi ou chung pho. Bo khe tui. Bo khe makhumthi rao pho ri nai, maru makhumthi rao pho ri nai. Khe taoh khe chung souhphai droi tiffin khe nai tong ou. Guys, nrao nailai di, chini video rao no chung tini sa bai lob phnuhmai ya khnai yo chung sasa lai ye edit khe ye upload khe nai. Nrao nangkhruhlai di pal rao. Blung wo se chung thu nai. Khnang wo chung basa lama rao, thumo rao pho sasa lai ye nrao no nuh wanou pal rao. Ro jora khe chini scooty tui baihmai ya tha mi. Ano ma ja khe nai si ya, chung cha lamai ya. Ro de bera khui nang thanngmo cha no, ar bu sasa ma kri phi ou. Chung bo sahka se thanng thulai nai basa lai ye. Ready ha da, abo chatma rao. Hello, mai kaham, followers rao, good morning joto no. To khe chung mui beramo nainai, mai de mai phi. Chung blung wo pasa lanimo no bo kairing khroh khe mai phi thanng khe, ro no chung bathohlai ha, tini ho ha. Miya rao wo chung skang bo rao kholai phi ye. Nrao no phnuh nai skang bo pho chung sa mailai phi ha. Bo khe skam rao kaimo, hing khe ni di, bara thuh, bara thuh khe. Gra khe. Bo tui yo se, chung miya beraimo. Nemne miya sarai chadroi chung ye chálai ha khe, khe tini khe chung jepho je maimo le nouh souhnai no handa khe.